Ruáingga zati, tuáñra zodi sát do añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Ei Ruáingga zati, tuáñra zodi sát do añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Ummid ói aijjó basi asé Ruáinggar bútor, maa boinor hók basi asé e sinar bútor. Ummid ói aijjó basi asé Ruáinggar bútor, maa boinor hók basi asé e sinar bútor. Kene hók eri diyum re ducmonor bútor, kene hók eri diyum re ducmonor bútor. Beggúne mili ek hotát abas di añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Ei Ruáingga zati, tuáñra zodi sát do añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. 25 Agostor wakiya yián no zar goi forai, baf báiyaindor cóhidor din no farir forai. 25 Agostor wakiya no zar goi forai, baf báiyaindor cóhidor din no farir forai. Maa boin cóhid ói giyé izzot basai basai. Maa boin cóhid ói giyé izzot basai basai. Mana foribó zalimottún hókum yián añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Ei Ruáingga zati, tuáñra zodi sát do añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Bodoli faijjum oktore himmot kucíc loi, zinda dil añára Ruáingga koumor buzdil añára noi. Bodoli faijjum oktore himmot kucíc loi, zinda dil añára Ruáingga koumor buzdil añára noi. Iman dóro musolmanor dil komzur noi. Iman dóro musolmanor dil komzur noi. Ar Ruáinggar dec Arkan yián hók zomin añárar. Ar Ruáinggar dec Arkan hók zomin añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. 25 Agostor wakiya yián no zar goi forai, maa baf bái boin cóhidor din no farir forai. 25 Agostor wakiya yián no farir forai, baf báiyaindor cóhidor din no faijjum forai. Maa boin cóhid óiye izzot basai basai. Maa boin cóhid óiye izzot basai basai. Mana foribó zalimottún hókum yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Ei Ruáingga zati, tuáñra zodi sát do añárar, dehái faijjum duniyare Arkan yián añárar. Dehái faijjum duniyare Arkan yián.